Al-Quran niki napi fungsin? Fungsin Al-Quran adalah hudal linnas. Jari petunjuk. Petunjuk langan. Tiang pelungguh niki tepiaq siq Neneq, teturun Al-Quran, adeq saq iniq selamet. Sengaq napi pun posisin tiang pelungguh leq dunie niki harus kadu Al-Quran. Al-Quran niki araq Al-Quran yang tersirat, ada Al-Quran yang tersurat. Ayat yang tersurat, ada ayat yang tersirat. Amun yang tersurat saq sebungkul, 13 juz. Ie saq tebace, ie saq tetulis. Laguq amun ayat yang tersirat oleh awak tiang pelungguh niki tao. Ha? Ndeq tebace, ndeq araq huruf, ndeq araq suare. Kelampan tiang pelungguh niki, ie wah Al-Quran. Ha? Kelampan tiang pelungguh niki. Care dengan lor solah, care rumah tangga solah, bermasyarakat solah, care berbahasa solah, care kelakuan solah, berarti ie wah ayat yang tersirat. Ie wah Al-Quran, Al-Quran berjalan. Pedas? اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Al-mukarramun wal muhtaramun, dari para tuan guru, para asatiz yang sama-sama kita muliakan. Bapak Kadus, Bapak Kiai, Bapak RT yang tiang hormati, tokoh masyarakat, tokoh agama, niniq mamiq, bapak ibu, hadirin kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama-tama, ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ican tiang pelungguh iman, Islam, tauhid, ma'rifat, ican tiang pelungguh kesehatan, keafiatan, sehingga pada malam yang barakah, bulan yang mulia, di tempat yang mulia, tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir menghadiri acara peringatan Nuzulul Quran. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada malam hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampai tiang pelungguh kepada ma'rifatullah, segala urusan dunia akhirat, mudah-mudahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta lemaq oleh jelo kiamat tican syafaat dengan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih kepada panitia MC saq ican tiang kesempatan, kepercayaan untuk menyampaikan sebagai jomloq juluq saq masih tebadait akhir bulan Ramadan. Lueq semeton jari uring Ramadan saq julu, mauq ngaji, mauq puase, mauq ibadah sembahyang tarawih, ibadah-ibadah saq lain. Namun uleq malem niki, uleq bulan niki ndeq mauq hadir, ndeq mauq sambut Ramadan, ndeq mauq puase, ndeq mauq tarawih, tadarus, lantaran juluan tepanggil siq Neneq ninggal dunie. Tiang pelungguh mangkin tebersyukur. Mangkin niki tanggal 18, sampun 17 jelo tepuase. Sise mangkin niki teperkuat amal ibadah, bersemangat perjuangan diri. Ie kembeq, sengaq bulan Ramadan saq akan dateng belum tentu tiang pelungguh niki sampe umur. Ndeq bani jamin diriq bahwe tiang pelungguh niki sampe dateng Ramadan. Laguq tenunas oleq Neneq, mudah-mudahan tebadait malik. Sengaq Ramadan niki adalah baraq entan manusie dateng mangkin leq hadapan tiang pelungguh sebagai tamu, ie jari temui tiang pelungguh. Amun dateng temui, wabil khusus baraq Ramadan niki, bagus-bagus entan tehadapi, bagus-bagus entan tejaq jaq, bagus-bagus entan tiang pelungguh niki mulian, mulian siq amal ibadah. Baraq misal tiang pelungguh niki dateng temui pade temanusie, hormati, pemulia. Baraq sekadi base Nabi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah." Sai-sai saq merase beriman jok Neneq, percaye jok jelo kiamat, pemuliaq temui. Amun dateng temui sai juaq, uleq ndeq jaraq kopi mane-mane ndai putiq. Ndeq jaraq putiq mane-mane tesambut siq pekemos. Niki care pemuliaq. Ha? Amun araq temui. Baik temui saq ndeq uah dateng sama sekali. Kadang-kadang temui niki ie nunas, ngende, ie minta-minta, ie ngemis mekir. Ha? Mu sampunan tiang pelungguh mangkin ni mun araq batur nunas, mbe jaq goleq, sampunan jaq boye ruen penampilan. Berembe-rembe ruen amun pejongkok pejoyong ime be. Ha? Dakaq jaq beselane kul belo, selane belo, kemudian sepatu nyelek, berjas, bekacamate bideng, laguq amun pejoyong ime jaq jongkok. Ibu, ha? Dendeq ngerumun lalo. Ha? Ini separuh batur sing ngerumunan dengan dateng. Ha? Sing ngerumunan kegagah muni. Diner kepeng. Ndeq kaberembe deside. Kerugi due kali die saq dateng. Ha? Pertame rugi ndeq tebeng kepeng beras, kedue beng ngerumunan. Ha? No. Likat idap jaq lampaq mai tulak. Uli amun ndeq naraq kepeng, ndeq naraq beras, mu solah-solah base, ih, gamaq semeton ndeq naraq kepeng, ndeq naraq beras. Araq jaq kepeng, laguq jangke kebutuh semeton. Coba niki di sebelah taoq nunas, ngende. Kan mai idap tulak. Amun ndeq kerumunan, amun ndeq taq beng, kan likat idap jaq tulak malik. Ya. Nah, niki ie temui. Lebih-lebih mangkin temui saq mule biase sahabat. Nah, ie masih Ramadan niki adalah ie temuin tiang pelungguh. Wajib tehormati. Adeq cemoh colok entan bahwe temuin tiang pelungguh niki dateng. Sehingge jaminan Nabi basen saq biase tesampeang siq Tuan Guru, para ustaz, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Waalaikumsalam. Sai-sai cemoh colok seneng gembire dateng Ramadan, teharaman tesetoq awak siq nerake. Niki sekedar cemoh dan julu. Ha, niki siq mulie Ramadan. Nah, ie buat mangkin tiang pelungguh teberajah. Teberajah adeq saidiq jari Ramadan. Ha? Amun tainiq jari Ramadan, insyaallah mulie baraq bulan Ramadan. Memang ie sengke tejari Ramadan. Amun tah jari Ramadan, sehingga Ramadan niki ie taun turun Al-Quran, adeq saq kelampan tiang pelungguh niki Al-Quran. Lauq teberajah jari Ramadan julu. Piran tah jari Ramadan? Bilang jelo. Bilang jelo jari Ramadan. Mbe kenen Ramadan niki araq lime hurup. Ra, mim, dad, alif, nun. Amun araq saq lime hurup niki oleq tiang pelungguh secare pribadi, insyaallah mulie sebaraq sekali bulan Ramadan. Selamet dunie akhirat. Pertame, ra. Napi makne ra? Rahmat. Saq kedue, mim, makne maghfirah. Kemudian dad, dhamanun bil jannah. Kemudian alif, amanun minan nar. Saq terakhir adalah nun, nurullah. Amun jaq araq oleq tiang pelungguh niki hurup saq lime, insyaallah ie wah tiang pelungguh niki Ramadan. Nah, pertame, ra, rahmat. Tiang pelungguh niki mangke leq Ramadan niki tican rahmat Allah. Jaminan Allah tipaq tiang pelungguh niki adalah rahmat. Napi arti rahmat? Kasih. Periak Neneq. Isiq selamet manusie dunie akhirat sampe tame sorge adalah siq periak Neneq. Nenten siq amal ibadah. Periak Neneq. Lueq kadang-kadang dengan kuat ibadah, nerake lain tame. Ie kembe? Sengaq lantaran siq kuat ibadah, Quran kuat, zikir kuat, tahajud kuat, ilmu naraq, ngaji kuat. Laguq lantaran ibadah niki lueq, ie ampoq merase bangge, merase diriq mulie, muq dateng sipat sombong. Insyaallah ndeq mauq wah sorge. Ie kembe? Ndeq teperiakan siq Neneq. Dekan jalo ibadah. Nah, ie buat mangkin tiang pelungguh niki teberajah, adeq saq teperiakan siq Neneq. Muq piran taq teperiakan siq Neneq, jaminan Allah tipaq tiang pelungguh niki adalah rahmat, sedangkan pade manusie saling jamin adeq teramah. Adeq saq ramah. Baik ramah siq senyuman, ramah siq bantuan, apakah bantuan siq tenage, siq kepeng, harte bende, siq pikiran, siq ilmu. Teramah siq senyuman, tekemos. Sai-sai kancen tebedait kemos. Insyaallah niki teparan ramah, mauq tepahale nilai sedekah. Ibu, sai-sai kancen tebedait kemos. Ha? Bedoe tesemamaq kemosi. Pawon taoq kemos. Dalem bale taoq kemos. Ha? Pokok ndeq kemos lemaq puntiq mesaq. Mbe-mbe taoq tekemos. Baik kemos napi-napi tekadu. Kemos mengkojok, kemos balangan, kemos diamon, mbe-mbe kadu. Insyaallah. Ha? No. Niki adalah ie entan tiang pelungguh, insyaallah mai idap abut saling kemosi. Ie aran ramah niki. Ha? Kemudian ramah siq bantuan. Andin dinaraq kepeng tenage siq teramah. Araq batur ngawis, penoq keranjang, ndeq kasaq punjuk diriq, angkatan, berarti ramah siq tenage. Pedas, Ibu? Nah, kemudian ramah siq ilmu. Amun araq batur ndeq naoq, badaq. Ramah siq harte bende, siq kepeng. Ni minaq bebuke, araq misal pulek, jongkok batur sejembuk. Ha? Araq serebuk senari, jauqan sepiring kodeq. Ha? Niki teparan ramah. Insyaallah. Amun taq ramah pade manusie, maiq irap terop. Jangankan oleq pade manusie, oleq makhluk lain masih amun taq ramah, insyaallah untung tiang pelungguh. Amun taq ramah, bedoe ente manok, ramah oleq manok, insyaallah untung tiang pelungguh. Nimbing kelemaq, jongkok jagung. Nimbing tengari-ngari, jongkok moto. Nimbing bian-bian, jongkok butiran. Insyaallah 40 jelo mauq tebegoroh. Ie kembeq lantaran siq ramah taliq manok. Laguq mangkin amun taq bedoe manok, ndeq araq taq ramah. Ase tekerangkeng doang. Ha, tanggaq-tanggaq ndeq tuah. Beng moto ndeq nuah. Jagung ndeq nuah, butiran ndeq nuah. Insyaallah 10 jelo jaq pelor. Ndeq mauq uwah bekanduq. Kepeng ndeq mauq, ie kembeq lantaran ndeq tao ramah oleq manok. Pedas ibu. Bedoe ente manok. Ramah-ramah entah. Insyaallah demi rebo jauq jok benjeruk mauq dah kepeng. Ha? Nah, niki adalah ramah. Ie kene. Roq niki adalah rahmat. Sehingge manusie tame surge siq rahmat Allah, periak neneq. Napi maksud base Nabi, "La yudkhilu ahadan minkum amaluhul jannah, wa la yujiruhu minan nar, wa la ana adkhulul jannah." Ndeq naraq dengan tame surge siq amal ibadah, ndeq naraq selamet siq lengan nerake. "Wa la ana adkhulul jannah," base Nabi, "Aku masih ndeq tame surge siq amalan, illa bi rahmatillah, kecuali dengan rahmat Allah." Periak neneq. Kan araq cerite dengan kelampan jauq, tengaq-tengaq langan melet nginem. Bedoro semua araq dait naiq tu leq bawaq. Lalo mbait jauq jok atas, nimbing dateng atas dait basong dateng segulan elaq ie bedak. Ie siq nebeng burung nie nginem, basong siq suruq beng nginem. Lantaran beng nginem basong niki, ie ampun tame surge. Ie kembeq? Sengaq ie ramah tipaq basong. Ibu, amun naq nongaq-nongaq oleq bontot, jongkok ambon. Hah? Dendeq pelungguh dong nganget. Hah? Lu kadang-kadang ite doang nganget makan-makan ampas di sautan. Ndeq nie, beng entan, insyaallah mauq temasih pahale. Pedas? Nah, niki saq pertame. Saq kedue adalah mim. Mim niki adalah maghfirah. Ampunan Allah. Jaminan Allah tiang pelungguh tipaq tiang pelungguh niki adalah ampunan Allah. Tiang pelungguh tepiaq siq Neneq jari manusie, ndeq tuah mesen. Ni mintah jari manusie, tican temakanan, tican teminuman, tican kesehatan, tican segale macem nyeke mangkin masih bertahan irup. Dalem kehidupan seharian niki kadang-kadang maksiat doang siq tegawe. Penoq maksiat. Sampe baraq manik Neneq, hatta ananas sama, dose salaq niki nyeke numpuk dateng langit. Summa staghfartani, kemudian minta ampun kepadaku, ghafartu lak, jaq ampunang. Ie Allah Maha Pengampun, berembe-rembe beleq dosen, asalkan tiang pelungguh niki nunas ampun, pasti jaq ampunan. Nah, jaminan lengan Allah adalah ampunan, maghfirah. Mangkin jaminan leq pade manusie niki tesaling maaf. Tesaling maaf. Berembe kesalaq batur amun dah ngendeng maaf, beng ie maaf. Kadang-kadang batur, kadang-kadang sekecet salaq batur, ndeq ngendeng maaf, ndeq nebeng. Ha? Nyeke nyokor jok balen. Semeton salaq, oleq pelungguh, oleq side, nunas maaf. Ngerinteng saq tawaq dengan maaf, tiada maaf bagimu. Ape napi alasan ande beng maaf? Pire-pire wah kepeng beng? Ha? Araq 25 jute, Ampun adeq mapan. Neneq doang wah lueq tican tesenene muq dose lueq. Nunas temaaf, ngampun oleh Allah, tampunan senene. Apalagi mangkin leq pade te manusie. Laguq niki ie penyakit masyarakat sebener. Ha? Ie penyakit masyarakat. Angkaq ilmu masyarakat ni sulit. Buktian bae. Paling sulit adalah ilmu masyarakat. Amun ilmu kitab jaq, insya Allah mun teperajahin jaq tao te membace, tao te ngertian, tao te jaq ngajahan. Laguq ilmu masyarakat niki paling sulit. Jike mbe? Lantaran ndeq naraq tulisan, ndeq naraq suare. Ie penyakit masyarakat memang. Pedas. Ha? Ie penyakit masyarakat. Saq ndeq ini saling maaf. Ini kadang-kadang mati setueq. Baraq listrik. Girang mati setueq, niki listrik. Ha? Saq bat rurung nyale, timuq rurung mati. Ie masih manusie mati setueq. Dateng nyokor tendengan maaf. Saq tendengan maaf, ndeq mele maafan, berarti mati setueq. Ha? No. Baraq dengan stroke. Setueq imen mati, setueq irup. No. Ha? Sing tan tejongkok. Ndeq mele ngangkat saq setueq. Ha, ndeq tao ngangkat, ie mati. Ha? Nah, ie masih kehidupan masyarakat niki. Yang pertama tiang pelungguh tu, ha? Berembe salaq batur maafan. Ha? Kadang-kadang baru Ramadan pun tunasan maaf. Maaf semeton. Ah, ndeq bau ni. Ndeq naraq istilah maaf, nani lemaq. Jelo lebaran tao tu ni. Ndeq antih lebaran, mangkin tu saling maaf, no. Ha? Nah, yang buat mangkin tiang pelungguh niki adalah maghfirah dari Allah oleh paden manusie ni saling maaf. Apalagi ibu, ibu, araq kancen ndeq besapaq? Hah? Ndaq, ndeq? Sengaq buktian sisiq niki ie galuh. Sisiq goaq ie galuh. Amun ndeq besapaq kancen telu sempit sisiq. Hah? Padahal ie galuh. Amun belanje simbaq bebuke jok warung. Nimbi dateng warung, ndeqman dateng warung. Saq kancen ndeq besapaq nu metem tu. Burung mah belanje. Pindah jok warung saq lain. Dateng warung saq lain, saq ndeq besapaq lainan nu metem malik tu. No, tulak pindah jok warung saq lain. Insya Allah burung mauq bebuke, ndeq mauq belanje. Ike mbe, sempit sisiq niki. Ha? Pedas? Nah, yang buat bangkit. Adi saq selamet dunie akhirat. Hubungan kance neneq solah, balik manusie solah. Ie kenen saling maaf. Nah, kemudian saq ketelu, huruf dot. Napi dot niki? Dhamanun bil jannah. Tejamin siq surge. Piran tejamin siq surge? Apabile naraq saq due baruq. Rahmat Allah, ampunan Allah. Teramah oleh pade te manusie, tesaling maaf oleh pade te manusie. Insya Allah, mauq te surge. Nah, saq keempat, alif. Alif niki adalah amanun minan nar, aman dengan nerake. Amun telah aman dengan nerake, insya Allah ndeq jaq tame nerake. Ndeq naraq cerite manusie tame surge, sugul dengan surge jok tame nerake. Saq biase jaq manusie, nerake lain tame juluq, dakaq-dakaq jaq 100 taun, sugul dengan nerake, baruq tame jok surge. Pedas? Nah, ya, buat mangkin tiang pelungguh niki alif. Nah, saq kelime terakhir adalah nun. Nun niki adalah nurun, nurullah. Apabile tiang pelungguh niki mangkin tao irup oleh masyarakat, tao irup oleh keluarge, hubungan kance Allah solah, leq pade manusie solah, iyelah teparan nurullah. Sengaq nur nikilah ie paling mulie. Ampun kesenggitan bumi langit lantong isi niki siq nurun, nurullah. Allahu nurus samawati wal ard. Nah, niki adalah Ramadan. Amun jaq ie tadaq bekelampan mangkin oleh huruf saq lime niki, insyaallah Ramadan lah tiang pelungguh. Mulie baraq bulan Ramadan. Nah, baruq tiang pelungguh mangkin Ramadan niki ie taoqn turun Al-Qur'an. Saq pertame turun make sebungkul leq Ramadan, tanggal 27 dengan Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah. Kemudian dengan Baitul Izzah jok Nabi tanggal 17 bulan Ramadan. Saq sebungkul niki turun sekaligus bulan Ramadan. Kemudian ayat saq pertame turun tipaq Nabi Muhammad adalah bulan Ramadan. Al-Qur'an niki napi fungsin? Fungsin Al-Qur'an adalah hudal linnas. Jari petunjuk. Petunjuk langan. Tiang pelungguh niki tepiaq siq Neneq, teturun Al-Qur'an, adeq saq iniq selamet. Sengaq napi pun posisin tiang pelungguh leq dunie niki harus kadu Al-Qur'an. Jarin pengusahe, pengusahe Al-Qur'an. Jarin pejabat, pejabat Al-Qur'an. Jarin tani, tani Al-Qur'an. Sengaq napi-napi atao boyaq oleq dunie, napi-napi posisi kedudukan tiang pelungguh, suami istri, adeq suami istri sesuai Al-Qur'an. Napi mangkin, insyaallah, amun jaq ie tandaq jap diriq siq Al-Qur'an, selamet doh tiang pelungguh niki dunie akhirat. Lan tadillu ma tamassak abada. Ndeq tesisat selame-lame. Pasti teselamet. Nah, niki adalah Al-Qur'an. Buku para nabi, Nabi Adam, Nabi Sis, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, selapuqan nabi niki bedoen buku. Tican siq Neneq, ie siq peririq umat. Sampe Nabi Muhammad tican Al-Qur'an, ie siq peririq umat, termasuk tiang pelungguh niki. Beratur tiang saq julu. Ie kembeq, baraq misal saq beli montor. Amun tebeli montor, napi-napi merek montor niki, ie wah tebeng tebuku. Ain tebeli montor Vario, tebeng tebuku Vario. Buku Vario niki ie panduan. Adeq saq iniq awet Vario, adeq saq ndeq becat sede, kadu panduan. Beli ente Avanza, tebeng buku Avanza. Araq panduan leq buku niki, terutame muatan. Tebadaq, badiq-badiq, adeq tebedoe ite. Ha? Oleq julu due, oleq mudi, oleq tengaq, pire, Pak Kades? Telu atau empat? Telu. Oleq mudi pire? Telu. Nah, niki adalah ie saq paling normal. Oleq julu due, oleq tengaq telu, kemudian oleq mudi telu. Baruq niki awet mobil saq tekadu. Amun tekadu, panduan saq leq buku. Insyaallah sekat sede. Laguq mangkin amun taq beli Avanza, tebeng de buku Avanza, ndeq tuah bojok bukaq buku, ndeq kadu panduan, asep babar-abar, dateng gebong tesetop, "Bapaq, taekang kene muatan, buatan kene batu, taekang, taekang batu." Nimne sampe tujuan, lepas batu, malik babar-abar tipaq gawah. Lepas sepage, tesetop. "Bapaq, buatan kene nyuh 100, taekang." Lepas malik saq 100, malik babar-abar, jok jorang malang, tesetop. "Bapaq, buatan ke balok niraq lime, taekang." Insyaallah seminggu jaq remuk. Ie kembeq lantaran ndeq kadu panduan. Ha? Ie masih manusie bedoen buku taq panduan teparan Al-Qur'an. Amun jaq ie ntan taq irup mangkin panduan niki, insyaallah selamet tiang pelungguh dunie akhirat. Hatta kadang-kadang bekelor masih araq panduan dalam Al-Qur'an. "Kulu wasyrabu wa la tusrifu." Pade bekelor, pade nginem, wala tusrifu, dendeq berlebihan. Ha? Angkaq mun tebuke paling solah basen ulama kediq-kediq. Ha? Alla taksira minat ta'am indal iftar. Dendeq jelo siq bebuke, cukup setenge piring. Ha? Ibu, pire piring baruq? Ha? Biase kan ite bebuke, puase. Kan lamun puase niki seniman puase bulan Ramadan paling-paling, paling lueq kan telu. Mbie kando kelaq, manuk, rumbuk siq tempe. Ye. Laguq amun nah Ramadan jaq bekele bilang kebian. Taek bekele. Ontang-lanting, ndeqman pulek, ndeqman es, ndeqman kenyamen, ndeqman pecel. Ha? Ndeqman kando kelaq, ndeqman pelecing malik. Ndeqman serebuk. Padahal entan tesuruq siq Neneq, "Kulu wasyrabu wa la tusrifu." Niki panduan. Ye buku umat Islam. Bekelor, nginem, laguq dendeq lueq laloq. Ha? Nah, saq lueq laloq niki ie pun sede. Apaq sede? Awak. Sengaq makanan penyakit niki dengan dateng makanan. Kan ie base Nabi, "Aslu kulli da'in al-baradatu." Dasar semua penyakit itu adalah menindihkan makanan di atas makanan. Ande secara base Sasak, base kasar, pejele-jele makanan lueq tian. Coba bebuke sepiring setenge. Ontang-lanting sejembung. Pulek sejembung. Serebuk setenge nare. Amun ndeq sakit, ha? Atau ndeq sakit, ha? Terawih ndeq naraq angen, magrib ndeq naraq balung. Siq lueq laloq. Angkaq mangkin dakaq-dakaq jaq mokoh kenceng ruen, keker. Ie sakit batur. Ha? Ndeq bembadiq. Dakaq jaq sehat-sehat ruen. Ie sakit jengkun. Ha? Coba silaq. Ie kembe. Ndeq ngatur makanan, ndeq kadu panduan. Padahal leq Al-Quran niki araq panduan, araq petunjuk care tengelor. Pedas. Yang petusuruq siq Nabi, amun tengelor, besuap pertame, telu jari isiq. Telu jari. Suapan saq kedue, telu jari. Suapan saq ketelu, telu jari. Nah, saq keempat, baruq lime jari, laguq ndeq penoq. Lain tiang pelungguh ndeq buke, make limaq penoq. Ha? Ani ini kedegaq. Ie mule entan Al-Quran niki sebagai panduan. Napi araq gaweq mangkin di dunie niki, ie araq oleq Al-Quran. Cuma tiang pelungguh niki kadang-kadang ngamu-amu. Ha? Ha? Pade baraq ibadah. Ibadah mati jaq ibadah lu kadang-kadang ngamu-amu, tante gawe. Mbe ruen, sembahyang terawih. Sembahyang terawih. Mati jaq sembahyang terawih, dong ite ngamu-amu. Ha? Niman tutuq, batur, wah sarupu. Ha? Gonteng tais. Nah, niki saq jari imam, saq jari sopir. Kan imam niki sopir, ha? Amun jari sopir, tao-tao jari sopir, muatan ie lueq. Ie macem-macem ruen coraq muatan. Araq saq muatan sakit jengku, araq saq keng sakit, araq saq darah tinggi. Uli jama jadi ndeq saq, ha? Ndeq saq gelan lalo. Lon kedew. Ha? Ie putih jari, amun jari sopir, solah-solah ente, jari sebaik-baik ente temelaian. Ha? Ie ente jari imam. Ha? Jaman jari imam, ndeq saq kasap lalo. Uli kasihan dengan toaq leq mudi sakit jengku, nento bae nurut gopoh-gopoh. Nah, niki adalah, niki panduan sebenar yang buat mangkin tiang pelungguh sebagai umat Islam, Al-Quran niki lah sebagai panduan. Ie jaq aparan selamatan tiang pelungguh barang. Sekadi bahasa baruq Ustaz Majid, bahwa Al-Quran niki lemaq jelo kiamat, ie jaq syafaatan tiang pelungguh. Mangkin kuat-kuat baca Al-Quran, perajahi Al-Quran, perajahi arti, amun taq kuasai arti, perajahin makne, amun taq kuasai makne, baru taq amalan. Ni mintuh amalan, baru taq hayati. Insya Allah, amun jaq ie entan mangkin bahwa ie wah teparan Al-Quran uleq diri tiang pelungguh. Ha? Sehingga Al-Quran niki ada Al-Quran yang tersirat, ada Al-Quran yang tersurat. Ayat yang tersurat, ada ayat yang tersirat. Amun yang tersurat saq sebungkul 13 juz, ie saq tebace, ie saq tetulis. Laguq amun ayat yang tersirat uleq awak tiang pelungguh niki tao. Ha? Ndeq tebace, ndeq naraq huruf, ndeq naraq suare. Kelampan tiang pelungguh niki, ie wah Al-Quran. Ha? Kelampan tiang pelungguh niki. Care kelor solah, care rumah tangga solah, bermasyarakat solah, care berbahasa solah, care kelakuan solah, berarti ie wah ayat yang tersirat. Ie wah Al-Quran, Al-Quran berjalan. Pedas? Nah, niki wah entan. Nah, kurang lebih tiang mohon maaf. Amun araq lebih, beratur tiang saq julu, jauh-jauh uleq malik jukar nyangkong. Nikah tiang leq Goah, mesti ada edah no. Nah, amun kurang nyaq lelah, ya Rabbu, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.